Lepas, lepas, lepas. Mantap. Mantap kita. Mantap. Mantap. Lepas. Hai. Pada pengen lengoh. Dia boleh lengoh ni. Tadi yang kena tuang sekali. Mecah bete, Bang. Ji, kalau Mak Toko. Deh, berapa kedan? Oh, sumpah panitia, panitia ni, panitia ni. Lain aja ni, paling ya. Ben mare. Kira, bawa ah. Mantap. Bacuan. Mantep kiri dia. Adan BHP Medan. Ya, ngerenting doang. Segera. Udah mau ngerenting nih perasaan ya, anu doang, kalau bebek doang. Wah. Terkotak. Anu banyak be wifi. Pas. Mana mantok? Kok mantok? Apa? Ada yang pakai. Mantap jauh. Iya, aran temu, anu. Iya, aran wifi ke? Iya, aran wifi ke? Apa aran? Temu karya anu, no. Apa aran wifi ke? Temu karya. Assalamualaikum. Ini, nah, tambah dah. Segera. Lain kabar, sehat lagi. Apa dah goyang? Lagu wifi noh. Wah, lama wifi. Lagu. Pertama wifi ke? Temu karya, temu karya record no. YouTube. Oh, di YouTube. Copy link nah. Oh. Oke, Subandi Lombok. Lokasi Desa Borok Toyang. Sakra Barat, Borok Toyang. Temu karya record lo dong. Temu karya record. Nah, pas siap-siap ini. Oke, ini anu Bang Sumo, sudah mulai ngalit-ngalit. Share, anu, share. Ah, copy link. Copy. Ngalit. Buka Facebook. Grup gasing apa no aranne? Gabung kan gasing grup-grup no kan. Ini gasing kebot. Nah, ini mulai nih. Subandi Lombok. Nah, ini mulai. Tuan rumah nih, tuan rumah Temu Karya versus apa aran baruq no, Pendi? Inggur Jagat. Hak, hak, hak. Pas. Ah, garis, garis. Alif. Rondo. Oke, Kakak. Alur bae keping. Aduh, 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 kamu garis. Enggak sampai gabung ke? Oh, baru pembukaan pertama, Bang. Ayo. Nah, mulai nih. Oke. Poin oke. Tulis anu, caption live hari ini nih. Ini. Cebit. Waduh. Dia angkat beli anu dulu. Dia mah tulis live hari ini, bolu anu. Ingat biar musuh, Mames. Ramet. Ya, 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 ya. Weh, nol, nol, weh. Nani ke pian Doraemon, ya. Baiklah. Orang panitia dia, saq. Huh. Bareh. Nice. Wah, mana? Hah? Ini. Aduh, aduh, aduh. Slow, Pak. Ini alit, Jo. Ini alit kawin, weh. Jarak. Astagfirullah. Ini mantap nih. Dari kiri nih mantap nih. Salah aliran ini. Woi, pacuan dia jauh. Berembe jaga mulih. Hah? Poin. Anu, boleh, boleh. Bawa anak-anak, Dewi sana. Dewi. Jadi dia mata doang, nu. Mama semua anak atas bawah, nah. Ah, sedih jadi. Ah, sedih. Waduh, memang. Boyaq, boyaq, boyaq. Angkat. Hah. Tep. Angkat. Surak. Pepadu, pepadu. Saya nggak teboya cekek nih. Mau ceket. Jangger, jangger. Oh, saya lagu semua. Mau. Sudah tanglang. Rendurek borok nih ya. Oke. Kita Kita masih melihat-lihat. Harus YouTube doang lah, bukan. Aduh, kalah Cynthia malah sing nanti. Boleh ndak kebi baru? Oke, masih lihat perputarannya. Wah, boya film dia. Ya, apa kena ni? Irama Entertainment. Ini Enggur Jagat. Enggur Jagat. Pada keluar mau kance poin no. Kance 05. Jadi nyematik lima. Tori Anja, apa namanya? Tori Anjaya di embe taoq tie? Desa Borok Toyang. Heran, Bik, heran durek Borok, Bik. Hah? Heran durek Borok. Durek Borok? Jaran, au. Ancah jaq Lasingan jarine pelengkap tie ke apa pun ni. Hai ni. Durek Borok tie. Durek Borok aranne ni. Wah, udah goyang-goyang itu. Udah goyang-goyang. Goyang-goyang. Ini remaq nuatin. Gasing bawaq garis ke dua, telu, empat, lima, terlima. Gasing atas garing telu. Mantap. Oh iya, iya, jauh mbe taoq side menah nih. Nah. Ya, Sakra Barat, Lombok Timur nih. Miring dia, Fendi. Dia mah aktifan anu lagu baru. Oh, dia mah aktifan anu. Udah miring. Oh. Boleh ndak sama nih, ada kamu ya. No, pengantin liwat no, mati, mati. Pengantin liwat, pengantin. Pengantin ben no. Pawai. Pawai. Ane, apa jari, Mas? Apa jari, Mas? Tukang tulis, oh, panitia. Masbagik Utara taoq ke. Oh, mantep, Masbagik Utara. Ndeq saq jaoq laloq, Masbagik Utara jok Sakra Barat. Nih, Durek Borok nih. Nih grup Kak Kesumo nih. Durek Borok nih, saya Durek Borok ah. Durek. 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 Ha. Durek. Borok leman lagu. Nih, saya nih, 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 moyen nih, penonton setia nih. Kita rumah. Noh, taoq nih. Papuq gawok dia nih. Saya ini aran Durek Borok nih. Ne jaq ne panitia ne taoq mene kenoh ne. Nah. No wayah untung no ada. Oke. Kali sekeq, teng telu idup nih. Astaga, masih nih idup bokah dia nih. Durek boroq nih, ayo durek ah. Masih nih idup bokah dia parak jaq mati no nih. Lain ya. Lain ya. Telu. Eh, araq dengan boyaq cewek, araq cewek ruen dia ni. Nih cewek nih telu nih. Nih cewek, nih cewek. Ah, cewek doang telu nih, gerah meq mame lah singan. Cewek doang nggak ada. Nah, nih, nah, nih. Wasit wah dateng nih. Halo Bapak Wasit. Udah jelasan berembe masing-masing nih. Sukan olahraga untuk kesehatan. Siapa yang menindak tegas? Yang menjadi mantri sukan olahraga lah. Termasuknya bukan gocek. Oh, bukan apa? Bukan gocek. Bukan gocek. Ya. Ini bagaikan sepak bola. Oh. Jadi badan bergerak tidak beku darah. Oh. Kesehatan untungnya. Kan begitu. Betul, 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 betul. Kita masih nunggu-nunggu. Mana nih kalau anak ama? Hei, wah, saya gak ngomen no, di Malaysia. Iya. Ih, ending aku nomor nih. Ah, tak boleh itu. Hah? 1769. Oh, no, sekali muni no. Habib Adib Randawi. Ada, betul, betul, betul. Bagi pun ke posisi. Ya, sudah goyang-goyang. Gancing atas. Sudah goyang-goyang, gancing atas. Ndeq milu ne. Hah? Ndeq milu. Hah? Kak Mamet syuting ngontan. Mbe musuh ne, Kak Dewi? Mbe musuh, mbe leman? Iya, mare. Oh, iya, mare. Figur sejagat. Nah, araq ruen goyang-goyang nih. Kumpul, kumpul, kumpul. Ada sekeq idup no. Gancing Temu Karya no. Oh, wah ngecok no, no. Berarti yang kalah nane nih. Dia dah wah ngecok ya nih. Nah, nah, ni je, nah, ni je, nah, ni je. Ngecok, pada ngecok. Pada ngecok. Pada ngecok. Nih, gancing bawaq nih. Gasing Inggur Jagat Boyo Mare versus Temu Karya Borok. Pade ngecok. Pade ngecok. Gunung sekeq masih kenceng mu kan. Pade ngecok. Taring sekeq. Oh, pade ngecok. Pade ngecok. Joget, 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 joget. Ecok, ecok, ecok. Kumpul, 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 kumpul. Kumpul, Ari, kumpul. Kumpul, Ari, kumpul. Ya, ya, ya. Kumpul, kumpul, kumpul. Ya, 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 ya. Oke. Inggur Jagat mantok. Temu Karya belepas. Temu Karya belepas. Inggur Jagat mantok. Oke, kita saksikan. Oh, nyalaq cobik ne, toloq doang cobik ne. Oke, Temu Karya belepas. Mantok siq Inggur Jagat Boyo Mare. Aduh. Oke, Bang Rembo. Mantap. Ngamuk. Mantap. Due kali nyelontak Ira. Mauq poin due. Ih, takut. Hebat ane ya. Cepos. Ini kapten ini. Ya, ya. Jelantak. Gajah Mungkur sudah berlepas. Melo empe. Bejek. Oke, kita mulai. Temu Karya versus Inggur Jagat. Sekarang posisi Inggur Jagat mantok. Temu Karya belepas. Oke, wasit sudah membunyikan lipri tanda mulai. Oke. Tetap. Poin satu. Ndeq tao ite jaq nih. Lombok Kuliner. Ndeq tao milu ite jaq. Sakit ime. Toaq. Oke. Pas. Telok Bebek. 0. Oke, Temu Karya lepas lagi. Mantap. Aduh, aduh, aduh. 0. Mantap. Poin satu. Nyaket tuh nih. Terus, mantap. Poin satu lagi. Kebot, kebot nih. Poin satu. Oh, ancah ceket ngurun ancah no. Hampir, hampir, hampir. Ini kapten belepas, kapten Temu Karya. Belepas. Mantap. Aduh. Ai, padahal baru no lagu. Dis no. Out, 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 out. Tori Anjayadi. Syuting malik cewek tie. Julu dengan mantok nu. Cemas, nah, mantep. Poin satu. Nih Gajah Mungkur. Kek, mbe balung kek. Ni kapten ni. Kapten empe. Pas. Poin satu. Eh, langsung mati sih, no. Boyaqan musuh pade kebot, te Ali Montong. Ali Montong, araq batur kebot ni. Oke. Lagi anu. Nih. Nih cewek no baru nih. Araq dengan petaq cewek, oh, nih. Nih cewek nih. Ah, telu cewek nih. Suami doang cewek ini. Makanya beneran cewek dengan nine. Nih jaq ubal-ubal laguq nih jaq. Nih ubal-ubal nih. Ubal-ubal nih, ubal-ubal. Nih ada ubal-ubal. Nepang ubal-ubal nih, nepang, nepang. Oke. Okat suruq manuq baruq. Suruq memilu. Dong daraq di tukang. Senior. Oh, senior jari mah. Oh. Contohnya batik. Oh. Berarti bareh tahunan nipu langan semeneq deh. Boleh. Tunda, nah, misal nani nih. Ya. Halo. 36.000 menonton. Oh. 36. 16.000. Ya. 16.000 penonton. 16.000 penonton. Cebek suruh mengkah baru cebek si durek boroq. Jadi pelengkap deh ya. Ndeq tahu nah. Oke, oke, kita lihat gasing atas, satu, dua, tiga, empat, lima. Gasing bawaq, satu, dua, tiga, empat, lima. Oh, pade nih, lima, lima. Eh, pelayan, pelayan anu, seksi. Oke, inilah turnamen begansingan Temu Karya Cup 2021 se-Pulau Lombok. Oke, Temu Karya Cup. Nah, Temu Karya jadi tuan rumah. Tuan rumah nih, nih sing kalah tuan rumah nih. Nah. Hah? Nah, mantap. Berembe nih, Bapak Kapten, anu, Gajah Mungkur. Gajah Mungkur. Lagi lemas kita ini. Lelah lut ngurun. Orang baru sekali. Ya, siapa yang nggak bunuh itu? Saya bunuh. Saya tanggung jawab. Nyala. Nih, kita lihat skornya dulu itu dari Temu Karya. Yo, keluyan anu. Kulit telur bebek anu. Memang tanya manuk. Manuk potong, ah, manuk telur. Beda sekeq. Ah, beda sekeq no. Ini masih sementara. Kita lihat nanti ke depannya. Oke, kita lihat dulu. Mbak Pendi. Nggak ada. Kertas. Kamu bilang udah beli doang, kena araq. Ndeq tedung, ndeq araq. Ke dalam bendera kan? Sekeq, due, telu, empat, sekeq, due, telu, empat. Oh, lime nih. Bungkus. Umum dengan sekeq. Bungkus. Oke, lime idup gansing atas. Gansing bawaq sekeq, due, telu, empat, lime. Pade nih, masih bertahan. Be jangger no, sekolah ngene. Dia wah dia tu, John. Awan Macel, Selong hadir, Kak. Mantep. Awan Macel. Dia, dia, angkat, dia, angkat, dia. Eh, Bapak operator kan. Sedih laloq Bapak Tuan. Dia jadi mangku nane, deh. Side jadi mangku nane, deh. Oke, lokasi Bagiq Tungke. Lokasi Bagiq Tungke. Kenapa dia ngejek-ngejek itu? Hah? Ini ndak noar baru. Oke, kita lihat itu sudah ngejek-ngejek. Sudah ngejek-ngejek. Sudah ngejek-ngejek. Oke, gasing atas masih besise due. Gasing atas masih besise due dari tim Igur Jagat. Lombok Kuliner, bau tekadu logo teka-teka jari wallpaper ke, Bang. Bau doang. Wallpaper ape laguq no? Oke, sudah ngejek-ngejek, gasing bawaq satu dari tim anu, Temu Karya. Bagus goyang-goyangnya. Kita lihat goyang-goyangnya. Goyang lagi. Nah, sudah mati. Sise telu. Tiga lawan dua. Gasing bawaq telu, gasing atas due. Berembe ne, betul. Hai kayak wawancara one. Berembe ne, Pak? Hah? Berembe ne, Pak? Hah? Menang. Menang. Mantep. Berembe bagus, Tuan. Tuan. Araq kepeng bejunde. Backup balu no. Araq kepeng jute, balu no bayu banget. Kepeng doang. Bayaran balu. Oke, sementara kita nunggu gasing anu. Ane. Nih, mantap nih. Mule, mule ndeq taoq aran dare, Bu Nani, Bu, nie ceketan ndeq semame, nah. Ceketan nie, nah, nih, taoq nih aran dare. Mantep. Dare samak doang lueq tie ruen. Ape aran die? Penis. Taoq nih doang. Nih pelayan seksi baru no nih. Promosian nih. Merit laloq merariq. Oh, nih, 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 lagu ini, ini laku. Sok ndeq taoq nane yaq ke. Enti nang ngencek nane. Mau mantok. Oke, masih bertahan. Dua lawan dua. Tahan dua lawan dua. Lueq demen dengan Temu Karya, aku nih. Awan Macel, lueq demen dengan Temu Karya, Temu Kancil Irama. Ya doang sih ke request snack. Oh, mantep. Awan Macel, mantep. Oke, masih dua lawan dua. Araq Harapan ruen nih masih nih. Masih bertahan Harapan ruen nih, gasing atas. Kediq. Oke, inilah pemain dari Temu Karya Tim. Sekaligus sebagai tuan rumah di Temu Karya Cup 2021 se-Pulo Lombok. Nah, hai ngomen nih. Mundah-mundah, abang apa piran de milu malik sira, Kak? Oh, insyaallah. Masih sakit laloq bungkak awak idap nih. Ah, tao selekaq gitar. Ngereneng, betek. Ngereneng toaq, ngereneng betek. Gigit idap. Oke, sudah mulai ngecok-ngecok. Kita lihat. Sudah mulai ngecok-ngecok. Gasing Temu Karya sudah ngecok-ngecok. Oh, ini harus kayak ngecok-ngecok kan nih. Gasing apa, yang berjaga ngecok ya dah. Oke. Sudah mulai ngecok-ngecok dua-duanya. Amin, amin, amin. Lombok Kuliner, amin. Temu Karya dan Irama udah menggema di seluruh Indonesia, Kak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Oke, masih ngecok-ngecok ya, ngoneq ngecok. Ya, masih ngecok. Sepertinya Gasing Temu Karya akan mati duluan ini. Satu, dua, tiga. Wah. Sisa pira nih? Sisa tiga. Tapi sudah kelihatan ngecok juga ini gasing atasnya. Puncaknya Inggur Jagat. Gayun melong dia, iya, gayun melong nih, ngecok nih. Ecok, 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 arek, ecok. Botah ngecok nih, ah. Oke, ini dari tim tuan rumah, Temu Karya. Masih bertahan. Dua-duanya masih bertahan ini. Kita lihat sebentar lagi. Araq ruen ngecok meski no. Gasing bawaq no. Eh, Bapak Kapten. Ya. Ya, ya, menang ruen no. Insya Allah menang. Hah? Mantap. Kita lihat. Mantap. Duduk, duduk, duduk. Iya, ya, setel baru nih, mantep nih. Ngecok. Ngecok kali, ngecok. Balu. Balu gantung kamu. Iya. Hah? Ane noto. Apa, balu gantung kamu. Andi mau dia anak dengan bajang lah. Nih ya, Uping. Panitia tolong. Suruq polo, suruq polo poin bu moloq no. Suruq polo mben bu poin sing polo. Anu no. Memang ada mana? Kita lihat. Dua-duanya masih bertahan. Mantap ini, masih bertahan dua-duanya. Oke. Tahan, tahan, Cok, jangan. Kita saksikan. Ada pengecokan. Bang Apok, balun juga menu dia. Dia balu gentung juga, balu gentung. Ecok, are ecok. Araq baru ngecok nebat no ruen no. Mantap lagu nih, masih bertahan dua-duanya nih. Padahal udah lemah sekali. Putarannya udah lemah sekali. Tapi masih belum terlihat ngecok. Ah, ngecok. Kuning, ngecok kuning. Ecok. Yo, pada ngecok dulu nih. Yo. Kumpul, kumpul, kumpul. Kumpul, kumpul, kumpul. Aha, ecok kari ecok. Nyala. Ya, ya, ya. Ecok kari. Kumpul, kumpul, kumpul. Kumpul, kumpul. Aduh. Oke. Dari Temu Karya masih belepas. Temu Karya belepas. Inggur Jagat masih mantok. Posisi mantok, Inggur Jagat. Oke. Kita lihat dulu. Kembeq kalah ngecok baruq no? Hah? Kembeq kalah ngecok? Kau salah ecok baru gisen. Baru salah tanya ecok. Oke, dimulai. Wasit sudah membunyikan lipri. Oke, kita saksikan. Kanak, kanak, awas kanak. Ngengat, ngengat tan. Ngengat tan, oh, bareh ndeq lagi gasing no. Bareh bakat, bareh maraq anu baruq no, heran baruq no. Heran saq bakat baruq no, beleq no. No. Oke, tim Temu Karya, tim tuan rumah, belepas, sep. Nah, ini kebot no. Oh, si kebot. Kebot mantok ya. Pas. Mantep, gaya. Gajah Mungkur, belepas. Ha. Serepek, serepek. Pas. Wah. Poin. Ndeq tao milu ite jaq ni. Sakit betek. Sakit betek, sakit toaq. Oke, tim Temu Karya belepas. Mantap. Oke, tim. Mantap. Aduh. Ambil kena no. Inggur Jagat. Oh iya, wah no. Ndeq nape Temu Karya Production ya, iya, iya, gati. Pas. Wasit, poin satu. Dan dipantau dari Inggur Jagat. Weh, ndak jatuh. Ndak bait kursi dengan no. Dengan no kadu nu nini ngipin. Peneter. Oke, Inggir Jagat, mantap. Satu, dua. Pos. Poin. Kapten Temu Karya. Oke, dipantok dari Inggir Jagat. Pas. Poin satu. Oke, mau cari aman dulu. Akan dipantok sama Kapten Inggir Jagat. Kapten Empe. Pas. That's it. Oke, poin. Kita lihat. Kita hitung berapa yang hidup, gasing bawah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Oke. Gasing atas yang hidup satu, dua, tiga, empat, lima. Waduh, lima. Ini ngecok-ngecok ya. Semoga bisa berdiri, bisa naik. Oke. Akan jatuh atau berdiri? Kita lihat ini. Saya marah dengan skuter nih, muter, muter, muter miring, muter miring. Ya, kan muter-muter doang, anu doang, miring doang nih, di Dayak nih. Side bawaq ruen nih, side bawaq nih. Kasih pengandalan baru nih, side bawaq nih. Nah, meh, meh. Oh. Iya, sekeq musuh no. Sekeq idup gasing atas no. Oh, due no sekeq. Ada wawancara wasit ini. Hah? Ndeq tao muni. Ndeq tao muni. Kayak wawancara nih. Ah, ndeq tao muni laguq. Wawancara lalo. Kan ndeq tao muni, endah. Ndeq tao muni wasit. Ah. Oke. Hah? Rebut malik waktu. Ada berebutan. Cara keras ya. Tetap tahu. Oh, no, lu. Masih arah-arah. Kada lolos sekali jaq tukar kartu. Ya, kita lewat pengurung. Pengurung open. Ini penonton setia. Promosi sedikit, meleq lalo merariq uni, ndeq laku-laku. Kuat lalo tebelen. Awan telengkak si Adi nenda. Apa aran ane? Perkenalan diri dulu. Hah? Perkenalan diri. Oh, namanya Sudir, wah, telengkak si Adi. Sudir aran Adi. Aku tuber uber, ndeq nape temu kare production, ruen tokol ayo anu kance no. Ie kance tokol no. Setui. Oke, masih terlihat adem ayem ini antara Inggur Jagat versus Temu Karya masih cuman ribut. Biase lamun ribut, di akhir-akhir taoq ribut. Mantap lagu. Oke, masih bertahan. Masih bertahan gasing atas. Gasing atas dua buah, gasing bawah empat buah. Satu, dua, tiga, empat. Oke, kita saksikan. Kita kumpul-kumpul dulu. Hah? Kamu jaq menurut mbe tie ruen tie? Menurut puteran. Sing bawaq masih kenceng ruen bawaqne. Sekeq laguq kenceng nih, due, due. Oke, Bapak wasit datang. Sudah mulai goyang-goyang gasing bawaq. Sudah mulai goyang-goyang. Dua, udah goyang. Ya. Ya. Aduh. Wah, malangan anu. Aduh, wah lepus lah. Biasa dia di atas. Aduh. Aduh. Aduh, nyala. Aduh, nyala, nyala. Goyang, goyang, goyang. Dua-duanya sudah goyang, gasing atas. Miliknya Inggur Jagat. Oke. Oke, sepertinya Temu Karya akan mantok. Temu Karya akan mantok. Oke. Menang. Oke, wasit sudah membunyikan referee. Lupa aku mantok. Oke, Temu Karya mantok. Temu Karya mantok. Awas ndaq tukul entan, ndaq engat dengan simbar mu melain bar. Baru saya rasa baru beli no leman teng sengeh no. Dia engat kan. Bakat naen no. Pireng naen lah menek. Nanti bedaraq jelo dalem entan. Saya rano beli leman teng sengeh. Oh. Muri-muri taoq atas taoq ndaq leq bontek-kontek. Oke. Wasit. Oke, poin. Pas. Oke, Gajah Mungkur mantok. Gobos. Poin, poin. Gisel. Oke, hebat. Nyala Gisel dia. Oke, poin satu. Baru dapat 3 poin. Oke, Kapten Lindur Jagat, Inggur Jagat, oh, Ninjut. Pas. 0. Oke. Mantap. Sebentar ya. Pas. Oke, poin. Nyala. Mantap. Banyak perlawanan. Terus. Oke, poin. Oke, Temu Karya mantok. Aduh. Oke, poin lagi. Dari sini. Gajah Mungkur, mantok. Nah. Oke, poin. Poin mate. Oke, Temu Karya mantok lagi. Terus. Poin. Poin. Mantap. Nyaket. Pendek kedong lalu kuning. Aro, bulat juga. Oh, aku pas. Lah bebek. Pendek ke masalah guru kan. Mana aneh oke luar. Lawanan tekan, Mas, main ATM nah. Bahaya. Oke, kita lihat. Eh, kalah, Bang. Kuning, kuning lolos, ya. Kita lihat sementara nih. Ah, setengah badan ni, jam ni. Boleh, dan pula aing jauh sampai lah, pula kuatan. Aspal lain lah, kuat. Oke. Kita lihat. Lihat dulu. Dan pinaq kupi sekeq suni, dia pinaq kupi bereng. Kupi bereng sekeq. Apa? Oke. Sudah mati. Berarti gasing bawaq, pire idup? Kayak dua. Tuh, dua. Gasing atas satu. Oh, dua. Gasing atas dua, gasing bawaq sekeq. Eh, telu. Ya, sekeq, eh, telu. Gasing bawaq dua, gasing atas telu. Oke. Lihat skornya. Sementara. Angkat benek meru menang malik. Skor sementara. Ane angkat ane no, berkebing menang. Coba wawancara Gisel. Aneh. Berembe dadah Gisel baru. Batok baru ja. Hah? Ngecok kan? Gisel ngecok baru napa? Coba nih panitia nih. Nih. Dah kebi. Apa yang menghibur? Wah, kan mate Gisel baru. Iya, aneh. Bagus pengecok Gisel. Pire skor nih, ketua? Pire skor kapan nih? Ah, pire skor nih, Pak? Kerong kuping. Oh, jadi panitia. Lemaq dalam ke sekolah dia. Menjadi wasit sekarang ini. Lemaq sekolah wasit, Pak. Jadi wasit. Nah, sudah mulai ngecok, gasing bawaq, satu. Hah? Hah? Embe. Sudah. Oke, gasing atas sudah ngecok satu juga. Oh, sudah joget-joget. Aduh. Ah, ni mati kering. Berarti dua lawan sekeq nih. Dua lawan sekeq. Eh. Tidak baru, tidak. Ah, udah, bentar, bentar. Saya bentar, bentar. Ini bapak pelayan kita sedang mengambilkan saya kopi. Berembe, berembe tadah. Hah? Hah? Sampai. Ah, masih seger dia. Aneh. Ah, masih goyang anu no. Masih ngontek no. Oke, kita lihat. Saya jangan berharap. Masuk, masuk. Balik kanan, Met. Balik kanan, Met, ah. Met, ya, balik kanan. Bener lah. Oh, ya, bende banding kejap-kejap engat nih doang. Belum jari, Amet, nani. Oke, brother. Kita lihat dulu. Gue komen dong, anu paling gagah nih ini nani. Ndeqman araq komen akeh. Ndeqman araq, ndeqman. Akeh juga komen. Oke. Kita melihat dulu. Masih. Lagi 10 menit. Oke, Bapak wasit sudah melihat jam. Ronde apa? Ronde, wah, ronde pertama. Oh, kedua, awal kedua, wah. Pantokan. Ronde pertama apa ronde kedua? Tutup terus, ah. Oke, sudah mulai goyang-goyang ini dari gasingnya Amaq Uncut. Kan goyang lah si Amet. Hah? Ya, ini dari Bapak Gisel. Ah, nani betelah julu, polah pansak gansing. Gisel side baru. Ah, nani teganti ni, side Gisel kena. Side cetik kena. Side cetik Gisel, no. Sudah goyang-goyang. Goyang-goyang, joget-joget. Kopok-kopok kan, kita nanjak ke lu. Oh iya, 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 hidup dia baru, no. Anu mus baru, no. Begendengan, nek lawan. Oke. Wasit sudah membunyikan referee. Tim Temu Karya akan mantok lagi. Tim Temu Karya akan mantok lagi. Ndaq tokol, ndaq tokol, dah. Pada salaq entan, salaq entan, pada mancung kau kue senang. Eh, Dina, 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 Dina. Oke. Inggur Jagat sudah mulai berlepas. Sebuk. Akan dipantok oleh Pridu Temu Karya. Aduh. Nol. Nol. Nah, mantap. Lepas dari Inggur Jagat. Dari TK 05. Oh. Ya. Oke. Temu Karya mantap. Poin, mantap. Poin. Goyang-goyang. Kapten. Hah! Wah! Mantap. Aneh ya. Betang tiga deh. Betang tiga. Betang tiga. Lanjut, Temu Karya. Mantap. Bunuh. Aduh, nyala. Aduh, aduh. Oke. Ira Temu Karya. Aduh, dabrus. Si Kebot. Loh, mantep. Pokok kita gansing beren ae namanya lain doh, nah, enggak gansing kita beren tok. Pola, ye nek tipaq naen, nek oda-oda naen. Perat, nah. Gajah Bokor, geter. Ida, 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 temu ye ne. Ih, gerugi nana, temu ye sesenine nana. Gasing salah lain no, si patah gasing ye, kritik gasing. Nah, mantap. Paling telok nah. Dua empat lima. Masih main nih, kari seberaq nih. Oke, Temu Karya pantau. Pos. Poin, poin, poin. Oke. Kapten. Kapten. Oh, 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 oh. Poin, poin, poin. Bok. Nyala. Kita lihat skor sementara. Pira telok bebek nih? Hah? Ya, keluin. Anu doang sih, nggak nanya anu, papuq jamu tuh, apa aran? Balen telok no, apa aran? Balen telok papuq jamu no, sih nggak? Sini pas. Telok bebek dia keluin. Keluin telok bebek. Senyum men karing. Hah? Senyum menang no. Menangan. Ya, si kuning ya nih, si kuning ya. Bagus, bagus, bagus. Ya, tambahan. Tamat telok bebek. Tamat telok bebek. Oke, dia telu, empat, lima, enam nani mauq no. Enam mauq nani no. Telok bebek. Oke, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, 8, 9, 10, 11, 12. Sepapan mauq meneh. Sepapan mauq telok bebek. Oke, kita lihat. Sai jari menang dia, Kak? Sai menang nih? Ruen jaq. Anu jago masih posisi anu. Karya jago anu. Oke. Mana salin anu? Liwat nih. Lompat, lompat. Oke. Nih, kita lihat Bapak Panitia mengantar buku. Buku apa dia? Sah. Hah? Buku sah, Wak. Buku sah. Kebenaran. Nah, nggak tahu. Dia tanduk ngembe dia? Tanduk nuah main. Oh. Sekali-kali. Lueq. Oke, sudah mulai ngecok ini. Sudah ngecok-ngecok dan sing atas. Oh, nggak sing bawaq sekeq ngecok-ngecok, no. Ecok, ecok, ecok. Tanda tangan, wah, men anu dengan, wah, kamu main lu. Oke, sudah ngecok dua, dua, tiga, aduh. Ngecok, ngecok. Kak ngencek. Kalah dulu sana lu. Oke, gasing atas masih dua. Telu. Satu, dua, tiga. Gasing bawaq. Ya, sekeq idup gasing bawaq no. Oh, dua. Oke, kita saksikan. Halo nih, Bapak anu, diam, diam kau lah, diam lah, diam. Kameramen, nyekel. Oke, sudah ngecok satu gasing atas. Sisa satu. Oh, sisa dua. Gasing atas sisa dua. Jangkar, jangkar. Sai menang nih, Amet nih? Oh, jelas saq menang. Temu kali ya menang nih. Dua kali menang. Berarti lolos jari terus. Pertama menang lawan Kemaliq Dangkok Senanti. Terus nani? Terus nani Linggur Jagat, Boya Mare. Berarti yang lolos. Lima, karing, lima. Karing pira kali nih, Boya? Karing telu kali menang. Lamun empat kali menang, second point. Berarti adi, iya deh. Betul. Mantap. 1.234 menonton. Hebat, nah. Mantap. Oh, sudah goyang-goyang? Iya, goyang, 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 Ari, goyang. Eh, bejogetan nih. Ya, aduh. Berarti sisa dua. Sisa dua. Laguq masih nganggo milu lemaq. Masih bau milu lemaq. Karing pira? Oh. Baru kali ya, Bang. Lamun kalah, skor empat kali, lima kali, ya, menang. Lu gugur? Oh. Menang skor lima kali, lolos. Lima kali. Menang lima kali, lolos. Nah, berembe pertahanan? Mana-mana kali lima kali menang, kan? Karing lima kali. Karing empat kali, karing lima kali. Karing telu kali. Boleh lolos terus, kan? Telu kali. Masih belok jari nih. Siwaq, siwaq pertandingan. Karing telu. Oke, waktu akan selesai. 3 menit lagi. Hakim nih, daun Hakim. Hakim nih, daun Hakim. Sayang, be. Oke, masih kenceng. Karo neq pesta no. Setengah badan main doang, baik. Oke. Satu lagi. Satu lawan dua. Kita lihat itu gasing atas kari sekeq. Gasing bawaq karing dua. Coba lihat. Gasing bawaq karing dua. Speedphone. Kakak Speedphone Malaysia hadir, Kak Pok. Oke, mantap Malaysia. Oke. Waktunya habis. Berarti tim Temu Karya masih bisa lolos. Oke, mantap. Masih bertahan. Masih bertahan. Ini lagi berkemas-kemas karena waktu sudah habis. Dari tim Inggur Jagat, Boye Mare sudah berkemas-kemas. Itu dari tim Temu Karya sedang foto-foto. Oh, sudah mati satu. Sudah mati satu. Oke, sisa satu. Sisa satu. Satu lawan satu. Oke, masih. Oke, sudah mulai dikerumpun-rumpun. Temu Karya taek nih, menang. Temu Karya. Yo, sudah goyang-goyang, gasing bawaq no. Ini gasing atas, punyanya Temu Karya. Keras balik, Pak. Keras balik, nepang, nepang. Oke. Sudah goyang-goyang, gasing bawaq. Yo. Oke. Sudah goyang-goyang. Sudah goyang-goyang. Ya, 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 ya. Bagus penggoyang. Lepas, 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 lepas. Bola ambil, bola ambil. Tumbangkan Gunung Merah. Pasak no, bareh. Oke, sudah selesai. Wasit sudah membunyikan lipi tanda berakhir. Oke. Hari ini kemenangan. Sai menang nih, Bapak Panitia? Temu Karya. Oh. Oh. Mana Ali? Salah tu jauh. Oke, itulah permainan. Itulah permainan. Mantap. Ya, ulang dan, ulang dan. Eh, sai menang nih? Temu Karya. Hah? Eh, Temu Karya. Gisel. Oh, dia jelas. Laguq sakit Gisel, Gisel sakit baru. Eh, Gisel baru sekali laguq pola bangsa kan. Oke. Kita lihat panitianya. Oke, ngaji nono. Hah? Oke, kita tutup dulu ya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.